Hoku hingoa ko Paula Pisi Naua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie tali lelei ʻa kimoutolu hono kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he pongipongi. ʻOfa pē kuo ongo atu ʻa ʻetau polokalama ʻi he pongipongi ni. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ke fanongo mai ki ai, pea ke mou kātaki ʻo tala mai ko hono ʻuhinga kae toe feingaʻi pē ʻe ongo atu. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku totonu pē ke ongo lelei atu. Te u kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina kitautolu kotoa ʻi he pongipongi ni. Ko e ʻuhinga ko e fetalanoaʻaki ko ē te tau fai, ke lava ke tau alea mo tau fetalanoaʻaki he laumālie tatau. Pea lava ke hiki hake kitautolu kotoa ʻe he Laumālie ki ha tuʻunga ʻoku lelei mei he ʻaneafi, ʻa ia ko e taha ia e ngaahi taumuʻa ʻoku tau faʻa fetalanoaʻaki ai ʻi he uike. ʻI he ʻaho ni foki tau ʻosi e tohi 1 Kolinitō, tau kamata ʻi he ʻaho ni e tohi ko ia ʻa 2 Kolinitō, vahe hono 1 ki he vahe hono 7. Pea ʻoku ou tui te u ʻoatu pē ha kiʻi puipuituʻa nounou ke lava ke tākiekina ʻetau fakakaukau ki he tuʻunga mo e meʻa ko ia naʻe hoko. Naʻe toe hanga ai ʻe Paula ʻo fai e tohi ko ia ʻoku ʻiloa ko e 2 Kolinitō. ʻI he 1 Kolinitō foki naʻe tohi ʻe Paula ia ʻa e tohi ko eni ki he kāingalotu ʻi Kolinitō, lolotonga ʻene ʻi ʻEfesō. Taimi ko ē naʻa ne ngāue fekau ʻi ʻEfesō hono tuʻo tolu, ko e taimi ia naʻa ne fakahoko ai ʻa e tohi ko ia ki he kāingalotu ʻi Kolinitō. Pea ʻalu leva ʻa Paula pea mei ʻEfesō ki Masitōnia. ʻA ia ko Masitōnia ko ia pe ko Masitōnia ko ia naʻe ʻalu ki ai. Mahalo ko e taʻu eni 57 ko ia AD, lolotonga ʻene ʻi Masitōnia, naʻa ne fai ai ʻa e tohi ko eni pe ko e ʻipiseli ko eni ʻoku ʻiloa ko e 2 Kolinitō. Naʻe ʻi ai ʻa e tohi naʻe ʻomai kia Paula mei Kolinitō, ʻo fakamatalaʻi ange kiate ia ʻa e loto fiemālie ko ia ʻa e kiʻi kāingalotu ki he tohi ko ia naʻa ne fai. Pea kamata leva ke tupulaki ʻa e kiʻi siasi ʻi Kolinitō. Naʻe toe ʻiloʻi foki ʻe Paula ia, naʻe ʻi ai e kau faiako loi, pe ko e kau tangata naʻa nau haʻu mei Selusalema ki Kolinitō, pea naʻa nau akoʻi ʻe nautolu ia e ngaahi tokāteline ʻa ia naʻe ʻikai ke moʻoni. Pea naʻe hanga leva ʻe Paula ʻo ui e kau tangata ko eni ko e kau palōfita loi. Ko e meʻa leva ia naʻa nau hanga ko ē ʻo akoʻi heʻenau haʻu ko ē mei Selusalema ko ia ki Kolinitō. Naʻa nau akoʻi ʻe nautolu tokua ko e kau Senitaile ko ia kuo papi mai ki he kiʻi siasi, ʻoku fiemaʻu ia ke nau moʻui ʻaki pea ohi tokua ʻa e tōʻonga faka-Siu, ʻa e ngaahi ʻulungaanga fakafonua, ʻa e ngaahi talatupuʻa, ʻa e ngaahi talatukufakaholo. Naʻe fiemaʻu tokua ia ke nau moʻui ʻaki. ʻA ia naʻe fakavaʻe ʻa e ngaahi meʻa ia ko eni ʻi he lao ko ia ʻa Mōsese. ʻA ia naʻe fepaki leva e fakahinohino ko ē naʻe fai ʻe he kau tangata faiako kākā ko eni mo e meʻa ko ia naʻe akoʻi ko ia ʻe Paula. Naʻe aʻu ki he tuʻunga naʻe pehē ʻe he kau tangata ia ko eni, ko Paula ko e tangata ia naʻe ʻikai ke faitotonu. Pea naʻa nau hanga leva ʻe nautolu ʻo fakafehuʻia ʻa e tuʻunga ko ia ʻo Paula ʻi heʻene hoko ko ia ko e ʻaposetolo. Pehē foki he fakamatala e tohi, e tohi ko eni seminary, Institute ko ia ki he seminary, naʻe pehē foki ai, naʻe tohi ʻe Paula pea mo Tīmote ʻa e 2 Kolinitō. Ka ʻoku ngalingali ko e 2 Kolinitō ia, naʻe fai pē ia ʻe he ʻaposetolo ko ia ʻo Paula ke fakafofongaʻi ia pea mo Tīmote. ʻOku ou tui ko ha kiʻi fakamatala nounou ia ʻo fekauʻaki pea mo ha kiʻi puipuituʻa, ko ha kiʻi hisitōlia nounou ʻo e tohi ko ia ʻa 2 Kolinitō. Te tau ʻalu leva ki he tefitoʻi fakakaukau ko ia hono ʻuluaki, ʻa ia ko e fakakaukau fakalūkufua ʻoku talanoa ki ai 2 Kolinitō vahe ʻuluaki ki he vahe hono 7, ʻoku pehē ke mou fakalelei pea mo e ʻOtua. Pea fokotuʻu mai leva ʻa e tefitoʻi fakakaukau ko eni hono ʻuluaki te tau talanoa ki ai, pea mo e ngaahi potu folofola ko ia ʻoku hā atu. Pehē tefitoʻi fakakaukau pe ko e tefitoʻi tokāteline hono ʻuluaki. ʻE hoko hotau ngaahi ʻahiʻahi, pe ko hotau ngaahi vaivai, ko e ngaahi meʻa ʻoku tau faingataʻaʻia ai, ʻo kapau te tau hanga ʻo kātekina kinautolu, ʻe lava ke hoko ʻa e ngaahi meʻa ko eni ko ha ngaahi tāpuaki ia kia koe pea mo au. Pea te tau sio leva ki ha ngaahi potu folofola ʻa ia ʻoku fokotuʻu mai ʻe he lēsoni ʻi he ʻaho ni. Pehē veesi ko ia hono 3 ʻo e 2 Kolinitō vahe ʻuluaki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua mo e Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talanoa eni ki he Tamai Hēvani, ʻOtua ko e Tamai. Ko e Tamai ʻo e ngaahi ʻaloʻofa, mo e ʻOtua ʻo e fakafiemālie kotoa pē. Ko e meʻa ʻoku akoʻi mai ʻe Paula heni kia koe pea mo au, ʻa e fonu ʻaloʻofa ko ia ʻa e ʻOtua, ʻa ʻetau Tamai. Ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ʻa Paula ke mahino kia tautolu ko eni ʻi he pongipongi ni. Pea hoko atu ʻene fakamatala. ʻA ia ʻoku ne fakafiemālieʻi ʻakimautolu ʻi heʻemau mamahi kotoa pē. Ko ʻetau talanoa foki ko eni kia Paula, taimi ko eni naʻe kei Saula ai, ʻa ia naʻa ne fakatangaʻi ai ko ia ʻa e kakai Kalisitiane. Pea taimi ko ē naʻe taaʻi ai ia ʻi he hala ko ia ʻi Tāmasikusi, naʻe fepaki ʻa Paula ia mo e ngaahi ʻahiʻahi, mo e ngaahi faingataʻa. Naʻe fepaki ʻa Paula ia pea mo e ngaahi fakatanga. ʻA ia naʻe hanga ʻe Paula ia ʻo lava ke ne kātekina ʻa e ngaahi ʻahiʻahi mo e ngaahi faingataʻa ko eni, makatuʻunga ʻi heʻene hanga ko ia ʻo ʻiloʻi ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai ʻa e fakafiemālie ko ia ʻoku tau talanoa ki ai. Pea hoko atu ʻene talanoa. Koeʻuhi ke mau faʻa fai ai ke fakafiemālieʻi ʻakinautolu ʻoku mamahiʻia, ʻaki ʻa e fakafiemālie ko ia ʻoku fakafiemālieʻi ʻakimautolu ʻe he ʻOtua. Hanga he ngaahi meʻa ko ia naʻe hoko kia Paula, ʻa e ngaahi faingataʻa ko ia naʻe fepaki mo ia, mo e founga naʻa ne hanga ʻo ikunaʻi ʻaki ʻa e ngaahi faingataʻa ko eni. Naʻe lava ai leva ʻe Paula ia ke ne fakaʻaongaʻi ʻa e ngaahi tāpuaki ko ia, mo e tupulaki ko ia fakafoʻituitui ʻene moʻui, ʻi heʻene ikunaʻi e ngaahi faingataʻa naʻe fepaki mo ia, ʻo ne lava ke fakafiemālieʻi ʻaki ha niʻihi kehe. Ko e ʻuhinga ia e foʻi talanoa ko ia e foʻi veesi ko eni. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ko ē ʻoku hoko ko ē kia kitautolu, pe ko e hā pē faʻahinga faingataʻa mo e ʻahiʻahi ʻoku ke fepaki mo ia, ʻi he taimi ʻoku ke lava ai koe ke ikunaʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia, ʻoku hanga leva ʻe hoʻo taukei ko ia ʻo ngaohi koe, pe ʻoatu kiate koe ha poto mo ha ʻilo, ke ke lava ke ke hanga ʻo tokoniʻi ʻaki, pea fakafiemālieʻi ʻaki ha niʻihi kehe ʻoku nau foua mai pe fepaki mo e faingataʻa tatau ko ia naʻa ke ʻosi hanga ʻe koe ʻo ikunaʻi. ʻUhinga ki ai ʻa e talanoa ʻa e veesi hono 4. Veesi hono 5 ʻoku pehē: He ʻoku hangē ʻa e tupulekina ʻo e ngaahi mamahi ʻa Kalaisi ʻiate kimautolu, ʻoku pehē ʻoku tupulekina foki ʻemau fiemālie ʻia Kalaisi. Naʻe hanga foki ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ia ʻo fakahoko ʻa e fakalelei ko ia pe ko e feilaulau huhuʻi ko ia. ʻA ia naʻa ne hanga ai ʻo fakatau ai koe pea mo au ʻaki hono taʻataʻa, mei he talangataʻa ko ia naʻe fai ʻe ʻĀtama pea mo ʻIvi. Pea naʻe hanga leva he ʻEiki ʻo fai e fakalelei ko ia ʻi hotau vahaʻa pea mo e ʻOtua ko ia ʻetau Tamai. Pea kapau ʻoku mau mamahi, ko e meʻa ia ki hoʻomou fiemālie mo e fakamoʻui. ʻA ia ʻoku ngāue lelei ke mou faʻa kātaki ʻa e ngaahi mamahi ko ia ʻoku mau kātaki foki. Akoʻi ʻe Paula kia koe pea mo au, ʻi he moʻui fakamatelie ko eni, ko e teuteuʻanga pe ko e siviʻanga ia, ke vakaiʻi pea tesiʻi, pea fakapapauʻi ai ʻoku ta maʻu ʻe taua ʻa e totonu ke ta ala atu ki he meʻaʻofa mahuʻinga taha kuo teuteuʻi ʻe he ʻOtua maʻa ʻene fānau, ʻa ia ko e moʻui taʻengata pe ko e hākeakiʻi ʻi he nāunau ʻuluaki. Ko e ʻuhinga ia ʻo ʻetau haʻu ki he moʻui ko eni. Ko e meʻa ʻoku tala mai ko ē ʻe Paula kia tautolu, kuo pau ke tau fepaki tautolu pea mo e ngaahi ʻahiʻahi, mo e ngaahi faingataʻa ko eni. Pea hoko atu ʻa ʻene fakamatala. Pea kapau kuo fakafiemālieʻi ʻakimautolu, ko hoʻomou fakafiemālie ia mo e fakamoʻui. Pea ʻoku tuʻu maʻu pē ʻemau ʻamanaki lelei kiate kimoutolu. Ko ʻemau ʻilo, ko e meʻa ʻi hoʻomou kau ʻi he ngaahi mamahi, te mou kau foki ʻi he fiemālie. Ko e meʻa ʻoku akoʻi ko ē ʻe Paula kiate kitautolu ia, ʻe hili ʻa e ngaahi mamahi, ʻo kapau te tau hanga ʻo kātekina, ʻoku muiaki mai ʻa e fiemālie, ʻa e nonga, ʻa e melino, ʻa e tupulaki fakafoʻituitui ko ia te tau aʻusia. ʻI he tohi 2 Kolinitō vahe 4, veesi 17 mo e 18, ko e taha e ngaahi pou folofola ʻoku tau ako ki ai ʻi he pongipongi ni, ʻoku pehē ai: He ko homau ngaahi mamahi maʻamaʻa ni, ʻa ia ʻoku ʻosi ngofua. Hanga leva ʻe Paula ʻo ʻomai ha foʻi talanoa fakatātā pe ko e analogy. ʻA ia ʻoku ne hanga fakatātaaʻi ʻa e ngaahi mamahi kotoa pē. Ko e ngaahi mamahi ko ē naʻe aʻusia ʻe Paula, mo e ngaahi ʻahiʻahi ko ē naʻe fepaki mo ia, mo e ngaahi faingataʻaʻia ko ē naʻe tofanga ai, ʻoku teʻeki ke ta aʻusia ia ʻe koe pea mo au. Ka ne hanga ʻe Paula ia ʻo tala mai, ko e ngaahi meʻa ni kotoa pē. Te u hanga pē ʻo lau atu pē mei he veesi. Ko homau ngaahi mamahi maʻamaʻa ni. Hanga ia ʻo fakatātā e ngaahi mamahi ko eni, ko ha fanga kiʻi meʻa iiki pē. Ko ha meʻa noa pē ia. Pea ne hoko atu ʻene lau. ʻA ia ʻoku ʻosi ngofua. ʻOku fakatupu ʻe he ngaahi meʻa ko ia, maʻamautolu, pe ko maʻatautolu, ʻa e lelei ʻoku lahi hake, fakamanavahē ʻaupito, ʻaupito, pea mamafa mo taʻengata. Hanga ʻe Paula ia ʻo fakahoa ʻa e ngaahi mamahi te tau fepaki mo ia. Ko ha fanga kiʻi mamahi pē ia ʻoku ʻosi ngofua, ʻoku taimi nounou, ʻikai ke fuʻu fuoloa. Ka heʻetau lava ko ē ʻo kātekina e ngaahi mamahi ko ia, ʻoku ne hanga ia ʻo teuteuʻi pe teuaki maʻatautolu ha feleoko ʻo e ngaahi meʻa ia ʻoku tolonga pea taʻengata. Fakamatala ʻe fai ʻe he ʻaposetolo. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Ka ʻikai ʻi heʻemau siofia ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hā mai. Ka ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā mai. He ko e ngaahi meʻa ʻoku hā mai, ʻoku ʻosi ngofua ia. Ka ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā mai, ʻoku taʻengata ia. Taimi lahi ʻetau fetupaki mo e ngaahi ʻahiʻahi ko ia moʻui ko eni. Pea tau mamahiʻia mo faingataʻaʻia ʻoku tau tofanga ai. ʻOku faʻa ngalo ʻi heʻetau sio, pe fakangatangata ʻetau sio, ki he ngaahi meʻa pē ko ia ʻo e matelie ko eni. ʻO ʻikai ke mafao atu ʻetau sio, ki he meʻa ko ia ki he taʻengata. ʻA e fale kuo teuaki maʻa koe pea mo au, ʻe he ʻOtua, ʻo kapau te ta lava ke kātekina ʻa e ngaahi ʻahiʻahi ko eni. Pehē ʻe he tangata ko eni ko Pingree, ʻa ia ko e taha ia ʻo e kau 70 ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Naʻa ne pehē, ngāue fakaʻaongaʻi lelei ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku ke fepaki pea mo ia. He ʻoku hanga ʻe he ngaahi ʻahiʻahi mo e ngaahi faingataʻa ko eni ʻo tokoniʻi koe, pea teuteuʻi koe ki he ngāue ko ia ʻa e ʻOtua kuo ne hanga ʻo teuteuʻi, pe fakatapuʻi, pe tuku mavahe maʻau. Pea ne hanga leva ʻo ʻomai e fakamoʻoni mei he tohi Mōsaia, vahe 23, veesi hono 10. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e tangata ko eni. Te tau lava ke kātekina ʻa e ngaahi ʻahiʻahi ko eni, makatuʻunga ʻi he feilaulau huhuʻi ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki. Pea lava leva ʻe he ʻEiki ke ne hanga ʻe ia ʻo fakamālohiʻi kitautolu ʻi heʻetau fepaki ko ia pea mo e ngaahi ʻahiʻahi ʻo e moʻui ko eni. Pehē ʻe he ʻaposetolo ko ia ko Gary E. Stevenson, ʻoku ne pehē, ʻi he taimi ko ia ʻoku tau sio ai ki hotau ngaahi kaungāʻapi ʻoku hoko ha ngaahi faingataʻa fakataimi kiate kinautolu, ʻo tatau pē pe ko e fakatuʻasino pe ko e fakalaumālie, ʻoku tau lele ki he niʻihi ko eni ke tokoni kiate kinautolu. ʻOku tau fefuaʻaki ʻetau ngaahi kavenga mo ʻetau ngaahi faingataʻaʻia, pea tau fetokoniʻaki ke fakamaʻamaʻa ʻa kinautolu ʻi he taimi ʻoku tau fepaki ai pea mo ia. ʻOku tau tangi fakataha, pe tengihia mo kinautolu ʻoku nau tengihia. ʻOku tau hoko ko e fakafiemālie ki he niʻihi ko ia ʻoku nau fiemaʻu ʻa e fakafiemālie. He ʻoku ʻekeʻi ʻe he ʻOtua ia mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ʻa e tōʻonga moʻui ko eni mo e ʻulungaanga ko eni pea meiate kitautolu. Fakamatala ia kuo ʻomai ʻe he tangata ko ia ko Gary E. Stevenson, ʻa ia ʻoku maʻu ia ʻi he tohi ko ia Institute. ʻI he tohi ʻEta vahe 12 veesi hono 27 ʻoku pehē, pea kapau ʻe haʻu kiate au ʻa e tangata, te u fakahā kiate kinautolu ʻa honau ngaahi vaivai. He ʻoku ou foaki ki he tangata ʻa e vaivai koeʻuhi ke nau loto fakatōkilalo. Pea ʻoku feʻunga ʻa ʻeku ʻofa ki he tangata kotoa pē. ʻOku nau fakavaivaiʻi ʻa kinautolu ʻi hoku ʻao. Hanga ʻe he palōfita ko eni ʻo akoʻi kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga ʻoku hanga ai ʻe he ʻEiki ʻo fakangofua ʻa e tēvolo ke ne hanga ʻo ʻahiʻahiʻi kitautolu. Pea hangē ko e lau ʻa e folofola, ʻoku ʻikai ke ne ʻomai ha ʻahiʻahi ʻo lahi ange ʻi he meʻa ko ē te tau lava ke kātekina. Kae tala mai leva ʻe ʻEta ia ʻa e fakapulipuli. ʻOmai ʻe he ʻEiki e ngaahi vaivai, ko e ʻuhinga ke fakavaivaiʻi kitautolu, ke tau ui ki hono hingoa, ke tau falala kiate ia, ke tau kole tokoni meiate ia. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko eni ʻoku fakamamafa mai ki ai ʻa ʻEta ʻi he ʻaho ni. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. He kapau te nau fakavaivaiʻi ʻakinautolu ʻi hoku ʻao, pea tui kiate au, te u liliu ʻa e ngaahi meʻa vaivai ko e ngaahi mālohinga kiate kinautolu. Tau tala mai ʻe ʻEta heni ʻoku hanga he ʻEiki ʻo ʻomai e ngaahi faingataʻa ke ta fepaki mo ia, ke lava ke tukulolo, pea liliu hota loto, pea fakavaivaiʻi kitaua, pea ta ui ki he ʻEiki. Pea kapau leva te ta fai ia, te ne hanga leva ia ʻo ngaohi ʻa e ngaahi faingataʻa ko ia, ʻa e ngaahi ʻahiʻahi ko ia, ke hoko ia ko e tāpuaki kia koe pea mo au. Ko e tāpuaki ko ia ʻoku talanoa ki ai e veesi ko eni, te ta lava ke ta hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e founga ko ia ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki, ke ta ikunaʻi ʻaki ʻa e ngaahi vaivai ko ia ʻoku ta fepaki pea mo ia. Pea hoko leva e ngaahi vaivai ka ko ʻeta ngaahi mālohinga. Ko e taimi ko ē ʻe toe hoko mai ai ʻamui, ʻoku ʻikai ke toe palopalema ia kia koe pea mo au. Kuo ʻosi hanga he ʻEiki ʻo ngaohi ia ke hoko ko hota mālohinga. ʻI he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe hono 58, veesi 24 ʻoku pehē: He ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, ʻoku monūʻia ia ʻoku ne tauhi ʻeku ngaahi fekau, neongo pe ko e fai ia ʻi he moʻui pe ʻi he mate. Pea ko ia ʻoku ne faivelenga ʻi he faingataʻa, ʻoku lahi ange ʻa ʻene totongi ʻi he puleʻanga ʻo e langi. ʻOku ʻikai te mau lava ʻo mamata ʻaki homau mata fakanatula ʻi he taimi ni ki he finangalo ʻo homou ʻOtua ʻo kau ki he ngaahi meʻa ko ia ʻe hoko mai ʻamui, pea mo e nāunau ʻe hoko mai hili ʻa e faingataʻa lahi. He ʻe hoko mai ʻa e ngaahi tāpuaki hili ʻa e ngaahi faingataʻa lahi. Ko e fakahinohino eni ʻa e ʻEiki naʻa ne ʻoange kia Siosefa Sāmita. ʻO fakataumuʻa e fakahinohino ko eni kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Kapau te ta hanga ʻo kātekina e ngaahi ʻahiʻahi ko eni. Ko e foʻi veesi ko eni naʻa ku toʻo ia mei he talanoa naʻe fai he tangata ko ia ko Komatsu. ʻA ia naʻe haʻu ha fefine kiate ia. Naʻe toki ului pē fefine ko eni ki he siasi ko e taʻu pē ʻe ua. Pea ne fetaulaki ai pea mo hono mali. Pea ʻalu hono mali ko e pailate ʻi he tau ko ē naʻe fai Vietnam. Pea mate ai e tangata ko eni. Pea naʻe haʻu e fefine ko eni ko e fiemaʻu ha fakanonga mo ha fakafiemālie. Pea mo ha tāpuaki mo ha fakahinohino mei he takimuʻa ko eni. Pea naʻa ne hanga ʻo ʻoange ki ai ʻa e veesi ko eni ʻoku ou lau atu. Pehē veesi ko hono 4. ʻE hoko mai ʻa e ngaahi tāpuaki hili ʻa e ngaahi faingataʻa lahi. Kapau te tau hanga ʻo kātekina e ngaahi ʻahiʻahi, kuo hanga ʻe he ʻEiki ʻo tokonaki ha ngaahi tāpuaki, mo ha ngaahi lelei, mo ha ngaahi faingamālie. Hili ʻetau ikunaʻi ko ia ʻa e ngaahi ʻahiʻahi ko eni. Naʻe hoko atu e talanoa ʻa e tangata takimuʻa ko eni. Naʻe haʻu ha ʻaposetolo ki Siapani ke fokotuʻu ha siteiki ai. Pea ʻi he taimi naʻa ne hanga ʻo fakakaukauʻi ha taha ke hoko ko e palesiteni ʻo e siteiki. Ko e hingoa ko ē naʻe haʻu ki hono ʻatamai, pea ʻi he taimi naʻe fetalanoaʻaki ai mo e tangata ko eni, naʻe ʻiloʻi lelei ʻe he tangata ia ko eni ʻo hiki ʻene ngāue, fiemaʻu ʻene ngāue na ke hiki ia mei Siapani ki he fonua ʻe taha. ʻIkai ke ngata ko e tuʻunga ko ē te ne maʻu ʻi he ngāue ko ē naʻe ngāue ai, ʻe toe lelei ange vāhenga te ne maʻu ʻo kapau te ne tali ʻa e kole ko ia ʻa e ngāue. Pea naʻe veiveiua ai ʻa e tangata ko eni ke ne tali ʻa e uiuiʻi ʻa e ʻEiki ke ne hoko ko e ʻaposetolo. Ko ia naʻa ne kole ange ki he ʻaposetolo pe ʻe lava ke ʻoange ki ai ha kiʻi faingamālie ke fakakaukau ki ai. ʻI he taimi naʻe foki mai e tangata ko eni ki hono ʻapi, naʻe telefoni ai ki hono kaumeʻa ko eni. Pea naʻa ne ʻai ange e fehuʻi ko eni ki ai, te u tali nai ʻa e uiuiʻi ko eni pe ʻikai? Naʻe fehuʻi ange ʻe he Fitungofulu ko eni, ʻe kehe nai hoʻo tali kapau ko Sīsū Kalaisi naʻa ne ʻoatu ʻa e uiuiʻi? Naʻe fakamālō ange e tangata ko eni. Taimi naʻa ne ʻalu atu ai ki he ʻaposetolo, naʻa ne talaange kuo ne tali lelei. Naʻa ne hanga ʻe ia ʻo fakafoki ʻa e lakanga ko ia naʻe ʻoange ʻe he ngāue maʻana. ʻI he taimi naʻe tuku ai ʻe he ʻaposetolo ʻa e tāpuaki ʻo e palesiteni siteiki foʻou ko eni, naʻa ne tāpuekina ia ʻi he ʻaho ʻe fiemaʻu ʻe he kautaha ʻa ʻene potoʻi ngāue. Pehē ʻe he talanoa, naʻe ʻikai ke fuoloa siʻi lolotonga e palesiteni siteiki e tangata ko eni, naʻe ui ia ke tokoni ki he palesiteni ko ia, pe ko e CEO ko ia ʻo e kautaha ko eni. Hangē kiate au ko e ʻuhinga e talanoa ʻo e foʻi veesi ko eni. Hili e ngaahi faingataʻa lahi, ʻoku muiaki mai e ngaahi tāpuaki. Pea hoko atu e lau e veesi hono 5. Manatuʻi eni, ʻa ia ʻoku ou tomuʻa tala kiate kimoutolu, koeʻuhi ke mou ʻai ia ki homou loto, pea tali ʻa e meʻa ʻe hoko mai. Te u toe toʻo mai ha potu folofola mei he vahe 121, ʻa ia ko e taimi eni naʻe nofo pōpula ai ko ia ʻa Siosefa Sāmita ʻi he pilīsone ko ia ʻi Kātesi. Pea heʻikai ke u toe lau au ki he ngaahi veesi ko ia ʻi muʻa, kuo ke ʻosi meaʻi ia ʻe koe. Te u toʻo atu pē ngaahi veesi ko ia ʻoku ʻasi atu ke tau talanoa ki ai he pongipongi ni. Veesi hono 7 mo hono 8 pē. ʻE hoku foha, ʻuhinga eni kia Siosefa Sāmita, ke ʻi ho laumālie ʻa e melino. Manatuʻi ko e taimi naʻa ne ʻi he pilīsone, ʻomai e lipooti ki ai ʻoku ngaohikovia e kāingalotu. Pea tangi e palōfita ʻo pehē, ko e hā hono fuoloa ʻa e fufū ho fofonga mei he faingataʻaʻia ko ia ho kāingalotu? Pea ko e tali ena ʻoange ʻe he ʻEiki, tau lau ki ai. ʻE hoku foha, ʻa Siosefa Sāmita, ke ʻi ho laumālie ʻa e melino. ʻE kiʻi fuofuoloa siʻi pē ʻa hoʻo faingataʻaʻia pea mo hoʻo ngaahi mamahi. Pea ʻe toki hākeakiʻi koe ʻe he ʻOtua ʻi ʻolunga, ʻo kapau te ke kātakiʻi ia ʻo lelei. Te ke ikunaʻi ʻa ho ngaahi fili kotoa pē. Ko e palōmesi ia naʻe ʻoange ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita, ʻo kapau te ne hanga ʻo kātekina ʻa e ngaahi ʻahiʻahi mo e ngaahi faingataʻa ko ia naʻe hoko kiate ia. ʻO hangē ko ia ʻoku tau hanga ʻo ʻiloʻi, naʻe mole ʻene moʻui, koeʻuhi ko ʻene fakamoʻoni ko ia ki hono toe fakafoki mai ʻo e ongoongolelei ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e kaveinga ia ʻoku taukaveʻi ʻe he tefitoʻi fakakaukau pe ko e tokāteline hono ʻuluaki. Kapau te tau hanga ʻo kātekina ʻa e ngaahi vaivai, mo e ngaahi faingataʻa, mo e ngaahi ʻahiʻahi ʻoku tau fepaki mo ia, ʻe lava he ʻEiki ke ne tāpuekina ʻa kitautolu. Akoʻi mai kitautolu ʻe Paula ʻi he ʻaho ni, heʻikai ke tau lava ke fai pē ia ʻe kitautolu fakafoʻituitui. Moʻoni ʻe tokoni mai ha niʻihi kehe. Ka ʻoku akoʻi kitautolu ʻe Paula ke tau hanga ʻo fakaafeʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea haʻi kitautolu kiate ia ʻi heʻetau tauhi e ngaahi fuakava ko ia ʻoku tau fai, ʻi heʻetau fakahoko e ngaahi ouau fakamoʻui ko ia ʻo e ongoongolelei ko eni. Ke lava ke hanga he ʻEiki ʻo liliu hotau ngaahi vaivai ko hotau ngaahi mālohinga. Te u hoko atu ki he tefitoʻi tokāteline pe ko e tefitoʻi fakakaukau ko ia hono ua, pehē: Ko e fakamolemole ko ha tāpuaki ʻoku tau foaki pea tau toe maʻu. ʻUhinga eni ki he taimi ʻoku tau fakamolemoleʻi ai ha taha. He taimi ʻoku tau fakamolemoleʻi ai ha taha, ko e tāpuaki ʻoku tau hanga ʻo ʻoange pe foaki ange ki he tokotaha ko ia. ʻI he taimi tatau pē, kapau ʻoku hanga ʻe ha taha ʻo fakamolemoleʻi kitautolu, ʻoku ne hanga ia ʻo ʻomai pe tāpuekina ʻetau moʻui, ʻaki ʻene hanga fakamolemoleʻi kitautolu ʻi he ngaahi fehālaaki ko ia ʻoku tau fai. Ko e tefitoʻi fakakaukau ia hono ua. Pea ʻoku ʻomai leva e ngaahi potu folofola ko eni ke tau sio ki ai. Veesi hono 5 ʻoku pehē: Pea kapau kuo fai fakamamahi ʻe ha taha, ʻoku ʻikai te u mamahi au, ka ʻi he niʻihi pē, ke ʻoua naʻa ku fakamafasiaʻi ʻa kimoutolu kotoa pē. Ko ia ke ʻoua ka mou fakamolemole muʻa, pea fakafiemālieʻi ia, telia naʻa fōngia hifo ʻa e tokotaha ko ia ʻi he mamahi lahi. Ko ia ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu, ke mou fakamoʻoni ʻa e ʻofa kiate ia. Ko ia ʻoku mou fakamolemole ha meʻa ki ai, ʻoku ou fakamolemolea foki. Pea ko ia kuo u fakamolemolea, ʻo kapau ne u fakamolemolea ha meʻa, naʻa ku fai ia koeʻuhi ko moutolu ʻi he ʻao ʻo Kalaisi. Talanoa heni ʻa Paula ki he natula ko ia ʻo e meʻa ko e fakamolemole. He taimi lahi heʻetau moʻui, ʻoku fai ʻe ha taha ha meʻa ʻo ne hanga fakalaveaʻi ai hotau loto. Taimi lahi ʻoku ʻiloʻi pē he tokotaha ko ē naʻa ne hanga fakalaveaʻi kitautolu ʻa e meʻa ʻoku ne fai. Ka ko e taimi ʻe niʻihi ia, ʻoku ʻikai ke nau tolo ʻiloʻi ʻoku lavea hotau loto ʻi ha ngaahi lea ʻoku nau fai. Ko e meʻa leva ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ia ʻi he pongipongi ni, ʻoku fiemaʻu ia ke tau hanga ʻo fakamolemoleʻi ʻa e niʻihi ko ia. Ko e fakamolemole ko ē ʻoku tau fai, ʻoku totonu ke tau ʻalu ki he tokotaha ko ia. Taimi lahi foki ʻoku tau talitali tautolu, kapau ko au naʻe hoko ki ai ʻa e talanoa mo e lea ʻo makatuʻunga ai ʻeku mamahi. ʻI heʻeku tuli tonuhia, ʻoku ou loto au ke haʻu e tokotaha ko ia ʻo kole fakamolemole mai kiate au. Ko e meʻa ʻoku akoʻi mai ʻe he ʻEiki ia, ʻoku kehe ia. ʻOku ʻikai ke tau toe tali tautolu ke haʻu e tama ko ia ʻo kole fakamolemole mai kia tautolu. ʻOku ke ʻalu atu koe ki ai ʻo kole fakamolemole ki ai. Ko e meʻa ʻoku akoʻi ko ē ʻe he fakakaukau ko eni. Heʻikai ke pehē ke tali ʻa kinautolu ʻoku nau pehē ʻoku nau tonuhia, ke haʻu tokua ʻa kinautolu ʻoku nau halaia, ʻo kole fakamolemole mai kia kitautolu. ʻIkai ke pehē ia ʻa e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. Tohi Mōsaia vahe 24 veesi 13 ke talanoa pehē ai. Pea naʻe hoko ʻo pehē, naʻe ongo mai ʻa e leʻo ʻo e ʻEiki kiate kinautolu ʻi heʻenau ngaahi faingataʻaʻia ʻo folofola, Hanga hake homou ʻulu pea fiemālie. He kuo u ʻiloʻi ʻa e fuakava kuo mou fai kiate au. Pea te u fuakava mo hoku kakai, pea fakahaofi ʻa kinautolu mei he nofo pōpula. Pea te u fakamaʻamaʻa foki ʻa e ngaahi kavenga kuo hilifaki ki homou ngaahi uma, ke ʻoua naʻa mou ongoʻi ia ʻi homou tuʻa, lolotonga hoʻomou ʻi he nofo pōpula. Pea te u fai eni koeʻuhi ke mou tuʻu ko e kau fakamoʻoni kiate au ʻamui. Pea ke mou ʻiloʻi fakapapau ko au ko e ʻEiki, ko e ʻOtua, ʻoku ou tāpuakiʻi hoku kakai ʻi honau ngaahi faingataʻaʻia. Talanoa eni ki he taimi ko ē naʻe nofo pōpula ʻa ʻAlamā mo hono kāinga. Naʻe fakamamahiʻi kinautolu. Naʻa nau loto ke ala mai e ʻEiki ʻo fakahaofi kinautolu. Pea tauteaʻi ʻa kinautolu ko ē naʻa nau fakamamahiʻi kinautolu. Ka ko e hā e fakahinohino naʻe fai ʻe he ʻEiki naʻa tau talanoa ko ē ki ai? Kapau te mou nofo maʻu ʻiate au, te u hanga ʻo ʻoatu ha mālohi mo ha ivi, ke ʻoua naʻa mou ongoʻi ʻoku mou mafasia, ʻoku mou mamahiʻia, pe te mou faingataʻaʻia, koeʻuhi ko ha fakamamahiʻi ʻoku fai ʻe ha niʻihi kehe kiate kimoutolu. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e ngaahi veesi ko eni. Pea hoko atu e veesi hono 15. Pea ko eni naʻe hoko ʻo pehē, naʻe fakamaʻamaʻa e ngaahi kavenga ʻa ia naʻe hilifaki kia ʻAlamā mo hono kāinga. ʻIo, ne fakamālohi ʻa kinautolu ʻe he ʻEiki, koeʻuhi ke nau lava ʻo fua faingofua ʻa ʻenau ngaahi kavenga. Pea nau fakaongoongo ʻi he fiefia mo e faʻa kātaki ki he finangalo kotoa pē ʻo e ʻEiki. Pea naʻe hoko ʻo pehē, naʻe lahi fau ʻa ʻenau tui mo ʻenau faʻa kātaki. Ko ia, naʻe toe ongo mai ai kiate kinautolu ʻa e leʻo ʻo e ʻEiki ʻo folofola, Mou fiefia ʻi he pongipongi, te u fakahaofi ʻa kimoutolu mei he nofo pōpula. Akoʻi kitautolu ʻe he ngaahi veesi ko eni, ko hotau fatongia ʻo tautolu ke tau hanga ʻo fakamolemoleʻi ʻa e niʻihi ko ia ʻoku nau fai hala mai kiate kitautolu. Ko hono tauteaʻi ʻo e niʻihi ia ko ia, ʻoku ʻikai ke kau ai ko e ia pea mo au. Ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku ʻekeʻi mai he ʻEiki ia kia koe pea mo au. Kapau te ta fakamolemoleʻi ʻa kinautolu pea ta ʻunu atu ki he ʻEiki ʻo kole ha ivi mo ha mālohi, te ne hanga ʻe ia ʻo fakaivia kitautolu ke hoko e ngaahi mamahi ia ko eni, hangē ko e lau ʻa Paula, ko e ngaahi mamahi maʻamaʻa pē, ʻoku ʻosingofua pē, ʻoku faingofua pē ʻa hono kātekina. Toe tala mai leva he ʻEiki he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 64, veesi 9 ki he 11. Ko ia ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, ʻoku totonu ke mou fefakamolemoleʻaki. ʻUluaki foʻi akonaki pē ʻoku ʻomai he ʻEiki ki he palōfita ke tala ki hono kāingalotu. Ko ʻetau nofo fakakāingalotu, ʻoku totonu ke tau fefakamolemoleʻaki. Ko e hā ha kiʻi meʻa ʻoku fai ʻe ha taha kia koe, ʻoku totonu pē ke te hanga ʻo fakamolemoleʻi. Ko e ʻuluaki fekau ia, mo e ʻuluaki akonaki ia, naʻe ʻoange ʻe he ʻEiki ki he palōfita ke tala mai ki hono kāingalotu. Pea hoko atu e veesi. He ko ia ʻoku ʻikai te ne fakamolemoleʻi hono tokoua ʻi heʻene ngaahi angahala, ʻoku halaia ia ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki, he ʻoku nofo ʻiate ia ʻa ʻa e ngaahi angahala lahi ange. ʻI he taimi lahi heʻeku nofo mali ko ē ʻaʻaku, ko e papi ului foki au ia ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea naʻa ku tupu hake au ia he ʻātakai, ʻa ia naʻa ku mamata, pea u fanongo, pea u sio mata ki he taimi naʻe faʻa alea ai ʻeku tangataʻeiki pea mo ʻeku fineʻeiki. Pea naʻa ku sio he taimi ko ē naʻe faʻa ʻita ai ko ē ʻeku faʻē ki heʻeku tamai. Naʻe maʻu ʻe he fefine ko eni e faʻahinga ʻita tokua ʻi Tonga motuʻa ʻoku ui ko e ʻita fakamolokau. ʻOku ʻosi lau uike ia, ʻikai pē ke lea ia ki he motuʻa ko eni. Pea u haʻu ko ē ʻo mali ko eni mo hoku hoa, ʻi he taimi ko ē ʻoku ma faʻa alea ai ʻi he ngaahi meʻa pē ia ʻoku toki ʻilo ai kimui ko e ngaahi meʻa maumau taimi. Naʻa ku hanga ʻo fakaʻaongaʻi e meʻa naʻa ku sio ai naʻe fai ʻe heʻeku faʻē ʻeku tupu hake. Naʻa ku lava pē ke u fakalongolongo au ki hoku hoa, ʻosi atu e ʻaho, ʻosi atu e uike. ʻOku ou ʻalu pē ʻo fai ʻeku fō, ʻoku ou fai pē ʻa e meʻakai ke u kai, ʻikai ke u ʻalu pē ʻo kumi faikolā meʻa ke u kai. ʻOku ʻikai pē ke u toe lea au ki he fefine ko eni. ʻIkai pē ke u toe fie sio au ki ai. Pea ʻi ai e taimi ni ʻoku ʻalu e faʻahinga ʻita ko ia ʻoku ne ʻomai e fakakaukau ko eni kiate au. He ʻoku ou ʻilo foki naʻe tupu hake hoku hoa ʻi he ongoongolelei. Ko ʻene moʻui ia. Pea naʻe hanga leva e tēvolo ʻo fakahū mai kiate au e fakakaukau ke u fai ʻe au ha ʻulungaanga ʻi he tafaʻaki ʻoku ʻofa lahi taha ai, ke lava ke u sāuniʻi ʻaki ʻa e meʻa ko ē naʻa ne fai kiate au naʻa ku loto mamahi ai. Hangē kiate au ʻuhinga pē foʻi lau ko ē ʻa e veesi. ʻI he taimi ʻoku ʻikai ke te hanga ʻo fakamolemoleʻi ko ē ha taha kehe, ʻoku lahi ange ʻa e hia mo e malaʻia ʻoku ou maʻu ʻe au. He hanga e foʻi fakakaukau ko ia ʻo tākiekina au mo koe ke ta toe fai ʻe taua ha maumau fono ʻe taha ʻoku mamafa ange. Ko e meʻa naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo akoʻi mai kia Siosefa Sāmita ke tala ko ia ki he kāingalotu. Pea hoko atu e lau ko ē ʻa e veesi. Ko au ko e ʻEiki, te u fakamolemoleʻi ʻa ia ʻoku ou loto ke fakamolemoleʻi. Ka ʻoku ʻekeʻi meiate kimoutolu ʻa hoʻomou fakamolemoleʻi ʻa e kakai kotoa pē. Hangē ko e fakamahino kia Siosefa Sāmita, fakamahino kia koe pea mo au. Tā ko ia ia ʻoku faʻiteliha pē ia pe ko hai te ne fakamolemoleʻi. ʻIkai ke ne tala mai ʻe ia ʻa e ʻuhinga mo e makatuʻunga ʻo e foʻi veesi ko eni ʻoku ne faʻiteliha. Ka ne hanga leva ia ʻo tala mai ʻa e fatongia ʻo koe pea mo au. ʻOku tala mai ia, ʻoku ʻekeʻi ia meia koe pea mo au ke ta hanga ʻo fakamolemoleʻi ʻa e tangata pe fefine pe ko e tokotaha kotoa pē ʻoku nau fai ha faʻahinga meʻa ʻi he ʻiloʻi pau pe ʻikai ke ʻiloʻi pau ʻo lavea ai pe mamahi ai ʻa hota loto. Ko e meʻa ʻoku ʻekeʻi ʻe he ʻEiki meia koe pea mo au. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea ʻoku totonu ke mou pehē ʻi homou loto, tuku ke fakamaau ʻe he ʻOtua ʻi hoku vahaʻa mo koe, pea totongi kiate koe ʻo fakatatau ki hoʻo ngaahi ngāue. Talamai ʻe he ʻEiki ia, ko hotau fatongia ʻo tautolu ia ke tau fakamolemoleʻi ʻa e niʻihi kehe. Ko e tautea, mo e fakamaau, mo e tuʻutuʻuni ʻo fekauʻaki mo e tokotaha ko ia, tukuange ia ki ai. Te ne fakahoko ʻe ia ʻa e ngāue ko ia. Toe fakamatala foki he folofola ʻo pehē, ʻi he tau fakamolemoleʻi ko ē ha niʻihi kehe, mo e founga ʻoku tau hanga ai ʻo fakamolemoleʻi ha niʻihi kehe, ʻoku makatuʻunga ai ʻa e hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamolemoleʻi ko ia ʻa kitautolu. Ko e meʻa ʻoku fakamamafa ki ai ʻa e tefitoʻi fakakaukau, pe ko e tokāteline ko ia naʻa tau lave ki ai. Te tau hoko atu ki he fakakaukau ko ia hono tolu, ʻa ia ʻoku pehē: ʻE lava ke tau fakalelei mo e ʻOtua ʻo fakafou ʻi he fakalelei ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ʻomai leva ʻa e ngaahi foʻi veesi ko eni. Ko e foʻi lea foki ko e fakalelei he lea faka-Tonga, ʻoku ʻomai ia mei he foʻi lea faka-Pilitānia ko ia ko e reconcile. Ko kimoutolu ko ia naʻa mou ngāue fakakalake ki he ngaahi uooti ʻi he ngaahi taʻu ko ia ʻe 80, 70, 80, ʻa pē ki he 80 tupu. Ko e ngaahi lipooti fakapaʻanga ko ia ʻa e uooti, naʻe ʻikai foki ke hangē ko e taimi ni ke ngāueʻaki e ngaahi meʻa fakaʻilekitulōnika, tekinolosia. Naʻe reconcile pē ia pe fakatonutonu ai pē ʻe kita ʻe kalake. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku te hanga tānaki e ngaahi lisiti mo e ngaahi fakamole, ngaahi meʻa kātoa. Pea ʻomai ko ia bank statement mei he pangikē ē, pea te fakapapauʻi ʻoku na fenāpasi. Ko e ʻuhinga ia e foʻi lea ko e reconcile faka-Pilitānia. Ke fakatonutonu ʻa e tafaʻaki ko ē, ke fenāpasi, pea mo e meʻa ʻoku ʻomai ʻe he pangikē, ke na tatau. Ko e ngāue lahi ia naʻe fai ʻi he taimi ko ē ʻe he kau kalake. He taimi ko ē ʻoku fakatonutonu ai e lipooti fakapaʻanga ʻa e uooti ʻi he māhina takitaha. Ko e ʻuhinga ia e foʻi lea ko eni, ko e fakalelei ko eni, ʻoku tau talanoa ki ai he fakakaukau hono tolu. Pehē he veesi hono 14: He ʻoku fakafeingaʻi ʻa kimoutolu ʻe he ʻofa ʻa Kalaisi. He ʻoku pehē homau loto, kapau naʻe pekia ʻa e tokotaha, koeʻuhi ko e kakai kotoa pē. ʻUhinga eni kia Sīsū Kalaisi. Pea tā naʻe mate kotoa pē. Pea naʻe pekia ia maʻa e kakai kotoa pē, talamai ʻe Paula e ʻuhinga naʻe pekia ai ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku moʻui, ke ʻoua naʻa nau toe moʻui kiate kinautolu, ka kiate ia naʻe pekia maʻanautolu pea toe tuʻu hake. He ʻoku mei he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻa ia naʻa ne fakalelei ʻa kimautolu kiate ia ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ne tuku kiate kimautolu ʻa e fakamatala ʻo e fakalelei. Koeʻuhi naʻe ʻia Kalaisi ʻa e ʻOtua, ʻo ne fakalelei ʻa māmani kiate ia, ʻo ʻikai lau kiate kinautolu ʻenau ngaahi faihala. Pea kuo ne tuku kiate kimautolu ʻa e fakaongoongo ʻo e fakalelei. Pea ko eni ko e kau faifekau pe ko e kau ʻamipasitoa ʻa kimautolu koeʻuhi ko Kalaisi. ʻO hangē ʻoku fakakolekole ʻa e ʻOtua ʻiate kimautolu, ʻoku mau kole ko e fetongi ʻo Kalaisi, mou fakalelei mo e ʻOtua. He naʻa ne ngaohi ia, ʻa ia naʻe ʻikai haʻane angahala, ʻuhinga eni kia Sīsū Kalaisi, ko e feilaulau ʻi he angahala, koeʻuhi ko kitautolu, kae hoko ai ʻa kitautolu ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻiate ia. Hangē naʻe ʻaposetolo ko Paula ʻo fakamatalaʻi kia tautolu ʻa e ʻuhinga naʻe pekia pe naʻe tutuki ai ʻa e ʻEiki ki he ʻakau. Ke fai hotau fakalelei ʻi hotau vahaʻa ko ia ʻo kitautolu mo e ʻOtua ko e Tamai. Ke tuʻu vahaʻa ʻa Kalaisi ʻi he taimi ko ia ʻoku tau tautapa hake ai ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga naʻe fai ai ʻe he ʻEiki ʻa e fakalelei ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. Ko e taimi ko ē ʻoku tau kole atu ai ki he ʻEiki, ki he ʻOtua, ʻoku fakafou ʻetau kole ʻi hono ʻAlo ko ia ko Sīsū Kalaisi, ʻoku hoko leva ia ko e taukapo ʻi he vahaʻa ko ē ʻo kitautolu pea mo e ʻOtua ko e Tamai. He ko hono ʻuhinga, he ko ia ia naʻa ne fakahoko ʻa e feilaulau huhuʻi. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ngofua mo e totonu. He ko ia naʻe taʻehalaia. Ko ia ia naʻe haohaoa ke hoko ko e taukapo ʻi hotau vahaʻa ko ia pea mo e ʻOtua. Ko e fakalelei ia ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa Paula. ʻOku ʻi ai mo e fakalelei ia ʻe taha, ʻa ia ko e fakalelei ia ʻi he vahaʻa ko ia ʻo kitautolu pea mo ha niʻihi kehe. ʻA ia ʻoku pehē ki ai e fakamatala ʻa e 3 Nīfai, vahe 12 veesi 23 mo hono 24. ʻAlu koe ki ho tokoua, pea tomuʻa fakalelei ki ho tokoua, pea toki haʻu kiate au ʻi he loto fakamātoato moʻoni, pea te u tali koe. Talamai ʻe he potu folofola ko eni, kimuʻa ke u ʻalu ke fakalelei ʻa au pea mo e ʻOtua, ke fakalelei ha meʻa naʻa ku fai ʻoku hala. Ko e hā e faʻahinga fehālaaki naʻa ku fai? Ko e hā e maumau fono ko ia naʻa ku fihia ai? Ko e hā e fai angahala ko ia ʻoku ou fai? ʻOku ou loto ke u ʻalu ke fakalelei koe mo e ʻOtua. ʻOku totonu ke u hanga ʻe au ʻo saveaʻi, ʻanalaisoʻi ʻeku moʻui. Ko e hā e tuʻunga ʻoku ou ʻi ai pea mo hoku ngaahi kaungāmeʻa? Ko e hā e tuʻunga ʻoku ou ʻi ai pea mo hoku hoa mo ʻeku fānau, mo hoku fāmili mo hoku kāinga? ʻOku ʻi ai nai ha meʻa ʻoku totonu ke fakaleleiʻi ai? Ko e ʻuhinga ia e foʻi talanoa ko ia ʻa e tohi 3 Nīfai. Taimi naʻe hā mai e ʻEiki ko ē ki he kau Nīfai hili ko ʻene toetuʻu. Talamai ʻe he ʻEiki ia, kimuʻa ke ke haʻu kiate au mo hoʻo faingataʻaʻia ke fai ʻeta fakalelei, tomuʻa ʻalu ki he taha kehe ko ia ʻoku ʻikai te mo vālelei. ʻAlu koe ki ai ʻo fakalelei mo e tama ko ia, pe ko e fefine ko ia, pe ko ho hoa, pe ko ho husepāniti, pe ko ho uaifi, pe ko hoʻo fānau. ʻOsi ko ia, pea ke toki haʻu leva kiate au. Ko e foʻi fakalelei ʻoku tau talanoa ko ē ki ai he ʻaho ni. Te tau tomuʻa tokangaʻi ke tau fefakaleleiʻaki ʻiate kitautolu. Pea toki lava ai ke tau maʻu ha ngofua mo ha totonu pea fakaʻatā kitautolu ke tau ʻalu atu ki he ʻOtua. Pehē leva he veesi ko hono 25. Fakalelei vave mo ho fili lolotonga hoʻomo kei hala mo ia. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa faifai pea ʻi ai ha taimi te ne maʻu ha faingamālie kiate koe, pea ʻe lī koe ki he fale fakapōpula. Talamai ʻe he ʻEiki ia heni, ʻosi koe hoʻo fakalelei mo e niʻihi kehe pea ke haʻu koe ʻo fakalelei mo au, te u toki tali leva ʻa e fakalelei ko ia mo e meʻa ʻoku ke kole mai ko ē kiate au. Pea ne toe talamai, fakalelei mo ho tokoua ʻi he vave taha. ʻE folofola, ʻoua tuku ke tō e laʻā ʻi hoʻo ʻita, ka ke feinga ke fakalelei pea mo ho tokoua. Ko e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku faingofua. Ko e meʻa eni ʻoku faingataʻa. ʻA e taimi ko ē ke tau feinga ke tau fefakaleleiʻaki. ʻOku lahi e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi heʻeku moʻui, ʻi heʻeku fakatamaiki, ʻoku ou sio mata ai ki he ngaahi maumau ʻoku hoko. ʻUhinga ko ha ngaahi lea naʻe fai, pe naʻe ʻuhinga ke fakamamahiʻi ʻaki ʻa e niʻihi ko ē pe ʻikai, Kae makatuʻunga ai ha maumau ʻo e loto. Pea fiemaʻu ke fai ha fakalelei. Ko e ʻuhinga, kae ʻataʻatā e taimi mo e faingamālie ke u ʻalu ai ʻo fai ʻeku fakalelei ki he ʻOtua ko e Tamai, ʻo fakafou ʻi hono ʻAlo, koeʻuhi ko e ngaahi fai angahala, mo e ngaahi fehālaaki, mo e ngaahi tōnounou kotoa pē ʻoku ou ʻefihia ai. Ko e tefitoʻi fakakaukau pe ko e taʻane ko hono fā, ʻoku pehē: ʻOku tuʻunga ʻa e fakatomala ʻi heʻete ongoʻi ʻa e mamahi fakaʻotua. Pea ʻomai leva mo e ngaahi potu folofola ni ke tau sio ki ai. Veesi hono 8 ʻoku pehē, 2 Kolinitō 7: He ʻoku ʻikai te u fakatomala ʻi heʻeku fakamamahiʻi ʻa kimoutolu ʻaki ʻa e tohi, ka naʻa ku fakatomala ai. He ʻoku ou vakai ko e tohi ko ia, kuo ne fakamamahiʻi ʻa kimoutolu, kae fuofuoloa siʻi pē. Ka ko eni ʻoku ou fiefia, ʻoku ʻikai ʻi hoʻomou fakamamahi, ka ʻi hoʻomou mamahi ki he fakatomala. He naʻa mou mamahi ʻo taau mo e ʻOtua, ko e faʻahinga mamahi fakaʻotua, ke ʻoua naʻa mou masiva ʻi ha meʻa ʻe taha ʻiate kimoutolu. He ko e mamahi ʻoku taau mo e ʻOtua, ʻoku ne langaki ʻa e fakatomala ki he fakamoʻui. ʻE ʻikai toe fakatomala ai, ka ko e mamahi fakamaama ʻoku ne langaki ʻa e mate. Pehē ʻe Paula heʻene talanoa ko eni, ʻoku ʻi ai e faʻahinga mamahi ʻe ua. Ko e mamahi fakanatula, pe ko e fakamāmani, mo e mamahi fakaʻotua. ʻI he taimi ko ē ʻoku tau fai ai ha maumaufono ʻi he siasi ko eni, ʻoku kalasi ʻe ua ʻa e maumaufono ko ē ʻoku tau fai. ʻOku ʻi ai e maumaufono iiki, mo e maumaufono lalahi. ʻOku fiemaʻu ke ta ʻilo hona kehekehe. Ko e ngaahi maumaufono iiki, ʻoku ke lava pē koe ʻo fai ʻa e fakalelei mo e fakatomala ʻi he vahaʻa pē ia ʻo koe pea mo e ʻOtua. ʻIkai toe fiemaʻu ha taha ia ke tuʻu vahaʻa ʻia koe ʻi māmani. Mahino ko e Sīsū Kalaisi ia ko e taukapo, talanoa eni ʻetau nofo ko eni ʻi he moʻui ko eni. Ko e maumaufono lalahi leva ia, ʻe fiemaʻu leva ke ʻi ai e tokotaha kehe ia ʻoku kau ia ʻi hoʻo feinga ko ia ki he fakatomala. ʻA ia ko e taimi lahi, ko e pīsope ʻa e tokotaha ko ia. Pea ʻoku ʻomai leva hotau siasi ʻi he tohi fakahinohino fakalūkufua, ʻa e ngaahi maumaufono ko ia ʻoku fiemaʻu ke kau ai ʻa e pīsope. Heʻikai ke u toe lau atu ʻe au he pongipongi ni. Kapau ʻoku ke fie ʻilo ki ai, pea ke ʻalu koe ki he tohi tuʻutuʻuni ʻo ke sio ai. ʻOku lahi e ngaahi maumaufono kehe kuo tānaki ʻe he siasi ki heʻetau maʻu motuʻa. Naʻe ʻiloange ʻoku tau nofo pē tautolu ia he foʻi maʻu motuʻa. Kuo kehe ʻaupito ʻa e fakahinohino ia ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻū meʻa kehekehe ia kuo tānaki mai ia ki he maumaufono lalahi. Pea ʻoku pehē ni leva ʻa e taimi ko eni ʻuhinga talanoa ki ai ʻa Paula. ʻA e faikehekehe ko ia ʻo e mongoʻi loto mamahi fakaʻotua mo e loto mamahi fakamāmani. ʻOku ʻi ai e founga lalahi ʻe tolu ʻoku ʻiloʻi ai ʻe he pīsope ʻa e taimi ko ia ʻoku maumaufono ai ʻene mēmipa. ʻUluaki, ko ʻene ongoʻi fakalaumālie pē ia ʻe ia. Ongoʻi pē ia ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fehālaaki mo Fisinaua. Pea talamai ʻe he pīsope, ʻe Fisinaua, ʻoku ou loto ke u kiʻi sio kia koe. Taimi ʻoku mahū atu ai, ʻoku ne talamai leva e meʻa ʻoku talaange ʻe he laumālie ki ai, ʻoku fehālaaki mo ʻeku moʻui. Ko e ʻuluaki ia. Ko hono ua, ko ha tā atu ha taha. ʻO tatau ai pē pe ko ha taha mei fē ia, ʻoku ʻikai fakatangata ia. Ke fakangata fakasiokālafi, ke pehē ko ha taha pē ʻi he ʻēlia ko ē ʻoku tokanga ai e pīsope. ʻIkai, ha faʻahinga taha pē ʻoku tā atu ʻo lipooti ange ki he pīsope ʻa e maumaufono ko ia ʻene mēmipa. Ko e taimi ʻe ʻilo ai ʻe he pīsope ha maumaufono haʻane mēmipa. Pea ko hono fakaʻosi, ko e haʻu pē ʻa e mēmipa ia ʻo vetehia ki he pīsope. Pea ʻoku makatuʻunga ʻa e vetehia ia ko ia, ko e ongoʻi mamahi fakaʻotua ʻe he mēmipa, ʻo ne hanga ʻo fakatokangaʻi, pea ne fakapapauʻi mo ne ʻiloʻi, ko e meʻa ko ia ʻoku ne fai, ʻoku ne maumauʻi ʻa e fono ʻa e ʻOtua. Pea hanga heʻene fekumi ʻi he folofola, hanga ʻe heʻene lotua ko ia ki he ʻOtua, kole ha tokoni, ʻo ʻoange ki ai e faʻahinga ongoʻi fakamamahi fakaʻotua ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e taimi ia ʻoku lava ai e mēmipa ʻo tuʻu hake ʻo ʻalu atu ʻo lea ki he pīsope, pe vetehia ki he pīsope. ʻOku makatuʻunga ʻa e vetehia ʻoku ne fai mei he mamahi fakaʻotua ko ia ʻoku talanoa ki ai e ʻaposetolo ko Paula. Ko e mamahi fakamāmani ʻoku pehē ni ia. Naʻe ʻuhinga pē hoʻo ʻalu ʻau ia ki he pīsope, ko hono ʻuhinga naʻe maʻu koe, pe maʻu au, ʻa e foʻi maumau fono ko ē naʻa ku fai. Kapau naʻe ʻikai ke maʻu au ia, heʻikai ke u laka, heʻikai ke u fie ʻalu ʻo tala ki he pīsope e meʻa naʻa ku fai. Ko e ʻuhinga pē naʻa ku ʻalu ai, naʻe ʻiloʻi. Ko e ʻilo heʻikai ke te lava loi, he naʻe ʻiloʻi, naʻe sio e tokotaha ia, pe naʻe ʻalu e tama ia naʻa ku fakahoko mo e maumau fono ko ia, ʻo vete ki he pīsope. ʻI he taimi naʻa ku pīsope ai, naʻe ʻi ai ha tokotaha naʻe haʻu ʻo vete mai haʻane maumau fono kiate au. Pea taimi ko ē naʻa ku talanoa ai mo e tokotaha ko eni, naʻa ku ongoʻi ʻa e loto fakatomala mo e mamahi fakaʻotua naʻe maʻu ʻe he tokotaha ko eni. Naʻe makatuʻunga ai ʻene fiemālie ke ʻalu ange ʻo lea ange kiate au. Naʻe ʻi ai e faʻahinga ʻaloʻofa, mo e faʻahinga ʻofa, mo e meesi naʻa ku maʻu ki he mēmipa ko eni. Ko hono ʻuhinga, ko ʻene ʻalu ange ʻo vete ʻa ʻene fehālaaki kiate au. Ko e tama ko ē ʻe taha, naʻe ʻuhinga pē ʻene ʻalu ange ʻana, ko hono ʻuhinga ʻoku mahino ʻoku maʻu, ʻoku ʻiloʻi. ʻIkai te lava ia ʻo kalo. ʻIkai ke ne maʻu ia e mamahi fakaʻotua. Ko ʻene maʻu e mamahi fakamāmani, ko e ʻuhinga pē ʻene ʻalu ange, ko hono ʻiloʻi. Kapau naʻe ʻikai ke ʻalu ange e tokotaha ko eni ʻo lea, naʻe longo pē ia. Heʻikai lea ia. Ko e faikehekehe ia ʻo e meʻa ʻoku talanoa ki ai ko ē ʻa Paula ʻi he fakakaukau ʻoku tau sio ki ai. Veesi 11 ʻoku pehē: Vakai eni ki he meʻa ni pē, ʻa hoʻomou mamahi ʻo taau mo e ʻOtua, ki he faʻa fai naʻa ne fakatupu ʻiate kimoutolu. ʻIo, ʻa e fakaʻataʻatā ʻa kimoutolu, ʻa e fakaʻiseʻisa, ʻa e manavahē, ʻa e holi lahi, ʻio, ʻa e faifeinga, ʻa e tautea, ʻoku mou fakahā ʻaki ia kotoa pē ʻa hoʻomou ʻataʻatā ʻi he meʻa ni. ʻI he taimi ko ē ʻoku tau maʻu ai e mamahi fakaʻotua ko ia, pea tau feinga ko ē ke fakaʻataʻatā kitautolu pea tau fakatomala pe vete ange pea tukuange e ngaahi ʻulungaanga ko ia, ʻoku ʻi ai e faʻahinga fiemālie mo e fiefia ʻoku tau maʻu. Ko e tangata ʻaposetolo ko ia, ko e palōfita ko Spencer W. Kimball, ʻoku foʻi ke ne pekia atu. ʻOku ʻi ai ʻene tohi ʻoku ʻiloa ko e Mana ʻo e Fakamolemole. Ko e taha eni ʻo e ngaahi tohi manakoa ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau taki ʻo e siasi ni, kau pīsope tokolahi, ke akonakiʻi pea tokoniʻi ʻaki ha niʻihi kuo nau maumau fono ʻi he siasi ko eni. Pea naʻe hanga ʻe he tangata ʻo ʻomai e ngaahi sitepu, ʻo pehē ko e ngaahi sitepu ia ʻo e fakatomala, ʻa ia naʻa ku hā atu ko ena ʻi hoʻo saati. Heʻikai ke u lave au ki he ngaahi sitepu kotoa. ʻE tō ʻeku fakamamafa ʻeku talanoa ki he foʻi sitepu ʻe ua naʻe talanoa ki ai e palōfita ko eni. Ko ʻete hanga ʻo fakatokangaʻi, ʻiloʻi, ko e meʻa ʻoku ke fai, ʻoku fepaki ia pea mo e finangalo ʻo e ʻEiki. Mo e taimi ko ē te ke hanga ai ʻo fakatokangaʻi, pea ke maʻu ha loto mamahi fakaʻotua, ko e toki taimi pē ia te ke lava ai ke ke fakatomala mei hoʻo ngaahi fehālaaki. He ʻikai te ke lava koe ʻo fakatomala kapau ʻoku ʻikai te ke hanga ʻo ʻiloʻi mo fakatokangaʻi ʻoku hala ʻa e meʻa ko ia ʻoku ke fai. Ko e ʻuhinga ia naʻa ku fakalavea ʻanenai ki he tohi tuʻutuʻuni, toe foki ʻo sio ki he ngaahi hia mamafa ko ia ʻoku fai ʻe he mēmipa ʻo e siasi ko eni, ʻe lava ai ke fai ʻe he fakamaau ko ia ʻo ʻIsileli, ʻa ia ko e pīsope, ha fakataha alēlea ʻo fekauʻaki mo e tuʻunga fakamēmipasipi ʻi he siasi ko eni. Naʻa ku ke pehē ʻe koe ia pea mo au ʻoku sai pē koā e meʻa ʻoku ta fai he taimi ni. Ko e ʻuhinga he naʻe sai pē ia he kuohili. ʻOku kehe ʻaho ni ia. Fiemaʻu ke ta ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻoku ta lava ʻo fai, mo e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke ta lava ke fakahoko. ʻO fakatatau pea mo e tefito, mo e tokāteline ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻO fekauʻaki pea mo e fakatomala. Te u toʻo ha kiʻi miniti nounou pē ke u hanga ʻo fakamāʻopoʻopo fakaʻosi ʻetau fetalanoaʻaki ʻi he ʻaho ni. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau talanoa ki he taimi ko ē ʻoku fiemaʻu ke fai ai ʻetau fakalelei pea mo e ʻOtua. Tau ʻiloʻi he ʻaho ni, kimuʻa ke tau fakalelei pea mo e ʻOtua, fiemaʻu ia ke tau fakalelei mo hotau kāinga. Pea tau toki haʻu ʻo ʻoatu ʻoku fakalelei ki he ʻOtua. Ko e taha e founga ʻoku tau fakalelei ai mo e ʻOtua, ko ʻetau fakatomala mei he ngaahi fehālaaki ko ia ʻoku tau fai. Pea ʻoku tau talanoa he ʻaho ni, fiemaʻu ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ngaahi meʻa ʻoku tau fai ʻoku hala. Maʻu ha mamahi fakaʻotua ke ne langaki hake ʻi he loto ʻa e loto ke fakatomala pea fai e fakalelei ko ia pea mo e ʻOtua. Pea tau ʻiloʻi he ʻaho ni ʻoku ʻekeʻi mei he ʻEiki ia ke tau fefaʻa fakamolemoleʻaki. Ko e konga ʻetau fakalelei fakakāinga. Ko e konga ʻetau fakalelei fakafāmili. Ko e konga ʻetau fakalelei fakakāingalotu. Ke tau hoko ko ha kāingalotu fefakamolemoleʻaki. He ʻoku ʻekeʻi mei he ʻOtua ia ke tau fakamolemoleʻi ʻa e tokotaha kotoa pē. Ko ia pē ia taha ʻoku faʻiteliha, ko hai te ne fakamolemoleʻi. Ko e ngaahi fakakaukau ia kuo fokotuʻu mai ʻe Paula ke tau ako ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea kapau te tau hanga fakahoko eni ʻi heʻetau nofo fakafāmili, ʻi hoto vā ko ia ʻo e husepāniti mo e uaifi, pea mo e fānau, pea mo ʻetau nofo fakakāingalotu, ko e palōmesi leva ia ʻe hoko ʻa Sīsū Kalaisi ko e taukapo kiate kitautolu. Pea tau hanga ʻo ikunaʻi ʻa e ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku tau fepaki mo ia, mo e ngaahi felotomamahiʻaki ʻoku tau ʻi ai. Hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo liliu hotau ngaahi vaivai ko hotau ngaahi mālohinga. Pea muiaki mai ʻa e ngaahi tāpuaki ʻi heʻetau ikunaʻi ʻa e ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e fakamoʻoni ia ʻoku ou ʻoatu kiate kimoutolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.